Šukar rat sa e dikhutnenge ko 24 vakti. Mangava akale izjavaja te pobinja avdive disave pogrešna svakjanja taro amare dizutne ki amari komuna bašo i situacija e panje. Znači, o vodovod avdive iklilo so oficijalna izjava deka šaj te ovol možno povremeno te ovol čhinavdo o pani. Znači, ako čitingjen fino so pišingje o vodovod, ka dikhen deka te tačno pišinela deka možno e, znači, na deka ka ovol čhinavdo o pani. Me koga čitingjum adava, javingjum ko vodovod panda jekh puti te šunav soj točno o bukja taro adava. I objasningje mange deka ate isi štar bazentija kola so funkcionirinena baši Šutka, hem deka trebela o bazentija redovno, sar svako berš, dezinfekcija te kerol pe lenge. Hem baši adaja dezinfekcija potrebno i sekova bazenti posebno te čučarol pe, te kerol pe dezinfekcija, hem te prodolžinen. Objasningje mange točno sar džana o bukja, hem vakergje deka nae šanse, znači, te ačhol i Šutka bizo pani. Edinstveno so šaj te ačhol, vakerela, i tano o periodi dži kote prefrlinaja amen taro jekh bazenti ko dujto, adava šaj te ovol najveke, maksimum pola sat. Znači, nae potreba tari panika, pani ka ovol ki Šutka, eventualno 10, 15, 20 minutija maksimum. Uživinen, me sijum akate, bilo so ka trebel, bilo save informacije nae te oven tumenge jasna, slobodno sijum, džanena, dostapno 24 saatija ko akala socijalna mreže. Roden ma, pišinen mange, ka odgovorinav tumenge, sa so cel panike ko akava momenti ki Šutka e Romenge na trebela, dovolno amenge akana akava so isi amen sar problemi amare šereste. Hem mislinava da deka dopolnitelno na trebela te vazden pe panike, oven rahati, pani ka ovol, amen nae te dozvolina ništo te falinol tumenge. Akate siem, bilo so te trebel, komunicirinen hem kontaktirinen ma.